Mam pytanie na temat Pana poglądu związanego z pomocą osobom niepełnosprawnym, czy matkom, które wychowują dzieci niepełnosprawnych. Był bardzo głośny protest tysięcy rodziców wyrażony wsparciem licznych posłów, w tym posłów Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski, dla matek, które dostają nędzne pieniądze, mimo że wychowują ciężko chore dzieci, a brakuje na codzienne życie. Jak Pan sądzi, jak państwo powinno, jaki jest stosunek do takich rodzin, do takich samotnych matek, które wychowują ciężko chore dzieci? Państwo przede wszystkim nie powinno utrudniać tym kobietom, tym samotnym ojcom, którzy wychowują chore dzieci. Państwo utrudnia teraz działalność różnego rodzaju prywatnym fundacjom, które chcą pomagać tym osobom. Uważam jak najbardziej, że powinno się pomagać tym osobom. W naszej partii jest wielu niepełnosprawnych wbrew pozorom i te osoby popierają Janusza Korwin-Mikke właśnie za szczerość. On chce pomagać i pomaga. Ma fundację, sami jako członkowie partii też również pomagamy w różnego rodzaju charytatywnych akcjach i jak najbardziej uważam pomoc niepełnosprawnym za słuszną. Dziękujemy bardzo panom.